Sadong e ungil sils el mo er a rokui el chad el orrenges a radio er chelecha el taem e. Chelecha el sils e tia kid el program a locha mo kot el klou a ultutelel el program er a kuk osengek er ngii er a chelsel a chelecha el ta el rak. Le tia el program er chelechang a me kulengit el uasei aike el kuk tekoi er a news a ngar el mo mechei a uriul e kmo se el mo cover, e merekong e de bo er a kmal klou a ultutelel el uldesuel el tekoi el kid a ngar er a chelsel er chelecha el taem, tia el dengar er ngii er chelecha el mengedmokl el kirel a 25 el rak el ngii a mo er ngii er a ongeru el ureor er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil er a bo dileakl el beluu el mo mengedereder er kid me lmuut er chelecha el sils. Me kede mla aika el merekong el klebesei el ulemuchel er se euid el kebesengil a buil e kede mla oldeu a rengud, kede meloik e omengur e a cheldecheduch e dirrek el ngar er a klekool, rokui el omesiungel a belkul a se kede oldeu a rengud el kirel a tia el mo ileakl el kid el mo di kid el beluu el mera el beluu el mengedereder er a beluad me a klengar er kid e melisiich er a klebelau er kid. Me ng kmal ungil tekoi me ng chelecha el uchei er a tia el sils e merekong e de kora omes er kid el uase kede mla er ker el mei, kede milkerang e aika el merekong el 25 el rak kede mlo e mengedmokl er kid el mei er chelechang. E ngera dilubech er a uchei er sei kid, e chelechang kede kuk oldeu a rengud el kirel a ngerang. Kede omes er kid er a klengar er kid er a rechad er a Belau me a chelecha el sils e kuk omes el kirel a chelecha el mera el mei el 25 el rak me a lechub e mera el mei el rak. Ngar er ngii a tokubets el okiak er kid er chelechang el kulengit er tir el uase kede kamed a kuk bo de kasoes a cheldecheduch el kirel aike el osengiu me a kuk klengar er kemiu el mlo kangkester tia kid el omengedmokl me a mo oileakl el beluu el dokurits el mo independent er a 25 el rak a ngar er a mo mei er chelechang er a kuk klengar er kemiu me a osengiu el kirel Belau. E merekong e aikang a meringel tekoi e Sadoi. Le ng sel uaisei ng mekesai el chad a se mo active el uaisei er a uchei er a 25 el rak a mla me mong, e merekong e ngera e lmuut er chelecha el sils me ng mlo ak mle siotai er a ngar er a ta er a mechas el bla kulengit er ngii el mei e le ng ak medengei el uase ng kmal mle mesisiich el oldubech er a uldasu er a mo dokurits sel taem er a uchei er a 25 el rak a mla me mong. Me ng di mlo kmal smecher me kid el kmal mera el uase ng diak el sebechel me a Tosie Bedor. Me ng a mlo sebechel me a obengked er chelechang a Adelbai er a Tang el Allen Seid, me a ngeasek el chad el Abel Noah. Me ng ke omlechang er tilechang e orrenges e uasei, ngike el Adelbai er a Tang kuk ngera me ng ngar sei, ngka kede kuk di orrenges isei el di mesesebsebek er a beluulechad el meruul a ikel meklou el kora siobai el olsiseb er a Belau me a meklou el tekoi e chelechang kuk ngera kangkester er ngii me a klemedengei er ngii me a klengar er ngii er a kirel a kuk tia kid el mo dokurits er a Belau. Me ng ak di kedeb e ngii a di ngii el mo smodii el uasei a omdasu e tirke el ngeasek el chad el sel taem er a 1980s me a 90s el mle active, mle ngar er a government, e mengedecheduch er a buai, e mengedecheduch, mle er a Belau me a ikrel Belau, el kirel a tekoi er a government er a Belau, me tia el tekoi er a compact me a kldokuriz, ngka a Adelbai er a Tang. Ng mla telkib el mo becheleleu a chiul e ng mla mo klou, ng mla mo kol-medengei a rekil e ng di sebeched el uaseng a uchei er a 25 el rak e ng mle active, me ng kuk mo remenges a ikel uldesuel. E merekong e a ngka el Abel Noah e Sado e a kuluchais er kau el uase ngka kot el diak sal, kmal diak kudengelii le ng, el mechell ngka kekerei el buik, ngka a mlechell er a uriul er a bo de independent. 1994 e ng ouchais er ngak el uase ngka a mlechell er a 1998. Belkul se ng eua el rak er a uriul er a bo dokurits e ngii a mlechell. E merekong e mo keroul me lmuut er chelecha el sils. Me ngkang a buik er a Ngchesar el mlo keror er a Ngersuul, e a skuul, elementary school er a Ngchesar, e merekong e mo er a, kau ke mlo er a high school. O, e graduate, e mo er a PCC, me graduate el rak. Me ke kuk mo sel, me ng ulemes er tia el beluu, tia el beluad. E se independent country, sel mechell, sel bo el mo odengelii a rengul el mera el mei. Me ng kuk uase, sel kuk kosengei er ngii, ngera belkul a independence. Ngera ultutelel me kede celebrate, me a lechub e kede oldeu a rengud er tia el sils el 25 el rak el di leakl. Me ng sei kid me ak di, e nguu a cheldecheduch el mei, merekong e di dekedeb el omesodel a kldokuriits. A beluu er a Belau a dirkak a ta el bo lileakl el beluu el di ngii el mengeded er ngii. El beluu el ua chelecha el sils el ngar er ngii a kabelment er ngii el oeak a uchetemel a llach. Tiang a beches. Me ng di de klemera el tekoi a sei kid a mle irechar el mei el 300 el rak er se er a beluu, bo lemedal me tia el beluu el mo beluu. E aika el beluu a dilubech el kede mle ileakl. A Ngchesar a di me ngii el mengeded a belual me a Oreor me a Ngeaur. Me aika kid el oi. Ng di se er a bo el mei el Ngebard el me mengeded er kid, e ng dart me a dengei el rak el ongeded er kid. Me kede mle chedal e mle sibai a toldurech er kid, se 1994, e kede ngiluu a kabelment er kid el mo rurt er ngii el chimo el beluu. Me ng klou a ultutelel a kemanget el reksi, e klou a ultutelel a bo dodengei el ng kired el kuk el chad er a Belau a medengei el uasei kid kede mla er ker el mei e milkerar aika el mo ileakl, aika el 25 el rak er chelecha el sils, me kede kuk ua ngera er chelechang e merael el mo er a medad. Me a Sande kede mo mes a boat race. E a rechad a domes e merael a klekool. E merael a rua parade, me a rengeleked a telongakl a rua Mustang el merael, e kede omes er tir e omrotech. Aika el doruul, ngera ultutelel, ng kirel a ngerang. Ak di nguu tia kid el ker el nguu el mei er a ulaol, e merekong e mo olengit er kau e Mister Sid, me kuk ka bom ouchais er kid er a sel kuk involvement er kau, me a kuk kangkester er kau er a tia el tekoi er a kldokuriis me a uldesuem el kirel. Me a ungil tutau, Salvador, e tutau, e Midechuls, kau me a. Me a ungil tutau, e kom kmal mesaul er tia el techall el kuk mo sebeched el mei er tia el radio station, e kuk mo sesei. E kmal de nguu tia el techall, e Salvador, e doureng er a kmal ungil Independence Day el mo er a rechad er a Belau el rokui. Me a 25 el rak er a bo de ileakl el beluu. Tia el chelebangel er a celebration me a lechub e ng chelsel a 25 el rak er a di el mei el Sunday. Me mereng a sulel a host er kid er a none other than Mister Moses Uludong el kuk mlo sebechel invite er kid el mei me kede dars a uldesued er a kirel tia el sils. E ua ikel lulekoi, kede kora mo mesaod er kid el uasei ngera me ng uldesued el kirel tia el sils, e kuk mle ua ngera a osenged er a omeroled el me lmuut er chelecha el sils. E ng di soak el nguu tia el techall e Mister Salvador e dirrek el odengesii a Mister Moses Uludong. Ngkang a dirrek el kmal ngar er ngii a chimal me a ngerel me a odersel el kirel a omerolel Belau er a klemengetel a taem el kirel a omeroled el mo dokurits. Oi, ng diak el bek el tekingel a mle ta uldesued, ng di sel kmal kired el odengesii er chelecha el tutau sel ua mlo sebechel mo melkingel a media, e oltobed a news el mo sebechir a rechad er Belau el mo medengei er aika el merekong el 25 el rak. E ngii a dirrek el mo chengelakl er a 25 el rak er a bla el chad er a news. Me ng kede medengelii a omeroled er a independence me a kledokurits er kid el lsekum ng diak a tekoi er a news el omes a omerolel a kabelment el olecholt a ungil me a mekngit, e ng diak el bo lemechelins me a lechub e bo lebleketakl a ikel omerolel a kabelment el mekngit me a ungil bo lodengei er a rechad er a beluu. Me di kuk tia el techall e dirrek el kureng a sulem e Mister Uludong er a ikel kuk bla mo dars el kirel a beluad el me lmuut er chelecha el sils. It's an honor to sit here with you this morning. Me kmal mesaul. Dirrek el doutkei er a Abel, kekerei el chad, ka mle milechell er a uriul er a October 1st, me ngka kuk ngeleked er chelecha el generation, e ta el tirke el mekekerei el chad el domtab er ngii me a lebetik a rengul er a belual, e semeriar el chad er a Belau, e ungil osenged er a kuk ulekerulel el tirke el domtab er tir el uasei te future leaders, me a lechub e te mo oltekau er a beluad er a ta er a klebesei, sel kuk bo el temel me a meklou el chad me a doureng a kmal ungil Independence Day el mo er ngii. Mister Uludong, ngera kede mo kmu er chelecha el tutau? A kot e kede mo chelellakl e omtab el uasei kid kede mla el mei. Me a di bo kumtab er ngii er chelecha el tutau, Mister Uludong, a mo melechesiu a ikel mle sebekreng, me a ikel mle dakt, me a blekikreng el ulemtab a rechad er Belau er sel taem, kau me ngak el uldimukl er tir el uasei kid el chad er Belau, ng sebeched el mo ileakl el beluu me a lechub e ng diak. A kmal diak lodengelii a remekekerei el chad e Mister Tellames, a kmal mle betok a rechad er Belau el ulemera el uasei ng diak el sebeched. A kede dengchokl er a iasungba sel bo dosaod er a mo ileakl el beluu, a rebebil er a remeklou el mechas me a redil me a rubak a uasei ng kmal diak a techelled e kid a rechad er Belau a kmal diak el sebeched el mo ileakl, e di kid el mengedereder er kid e kede oikengii tia el beluad. E kede chebuul e kede mad er a kall. E chebuul e mad er a kall, e diak el sebeched el di kid el mengedereder er kid, kid a ousbech er a rechad er a Merikel el oked er kid e merreder er a beluad a lak e kede kmal mo chebuul. Me aike el dulerrenges. E ng di ng mla er ngii a ikel kuk ngor er a remle smiich el chad er Belau er sel taem el dilu el kmo kid a rechad er Belau a sebeched el di kid. Sei sel bo kumelechesiu er ngii ng kmal mo ungil a renguk el kmo mtab er a rebebil er a remeklou el chad er sel taem. Me ng diak domes er tir el rokui, ng di kede mo dobedebekii a mle kot el president er kid, a Ruo Remeliik. Ng ulemera el uasei kid a rechad er Belau a sebeched. Kede mo dobedebekii a Roman Tmetuchl. Ng dilu el uasei ng sebeched. Kede mo dobedebekii a Lazarus Salii, ng dilu el uasei ng sebeched. Mo dobedebekii a obekum er a Kaleb Udui e Mister Uludong el ta er a kmal mle kladikm el chad er a llach. Ng dilu el uasei ng sebeched. Me a obekuk er a Tarkong Pedro, ng dilu el sebeched. Me a redil el chad er a beluu, a rua Inabo, me a rua Martin Oruk, me a Isidoro Rudi, me a betok er a rubekud, me a redelad. A ulemera el uasei kid a rechad er Belau a ileakl el beluu, ileakl el chad, ileakl a cheldechedechad, ileakl a siukang er kid, e a beluu er Belau a beluad a rechad er Belau. Me chelecha el tutau e Mister Ngirmang e a kuk di mo melebedebek er ngak, me a klengar er ngak, ngak a 62 el kik. E ua tia kid el sils el meda Independence Day, ak chad er a Olbiil er a Kelulau er kid el omtechei er a beluu er Oreor, e chairman er a Ways and Means. E ng mle ongit el mer ngak el a President Nakamura el uasei, chelecha el mei el Independence Day, ng diak kulengit er kau e delegate er Oreor e bo master of ceremony er kid er tia el program er kid. Me ak uase tia kmal klou el chetengakl. Me ak kora milkekedmokl er ngak el mo el mong, ng di kmo lotkii sel sils e Mister Moses Uludong. El mla er ngii a taem el mo merek a cheldecheduch. E medechel a 13 el bung, e ng mo suelb. E sel kmal melemalt el suelb, e a Trust Territory Government a mekimd, e a Compact of Free Association a mo ulteliil, e a Belau a mo ileakl el beluu. E mla mo merek a cheldecheduch el rokui, mla mo merek a cheldecheduch er a Merikel, mla mo merek a cheldecheduch er a President, mla mo merek a sign er a Declaration of Independence, el mle sign er ngii a President Nakamura, mle sign er ngii a President er a Senate el chetengakl el Peter Sugiyama, e sola e mle sign er ngii a mle Speaker er sel taem el Surangel Whipps Senior. El mlo ulterekokl er Belau el kmo chelecha el sils a ki mo ileakl el mo dokurits. Me tia er a bechal medechel a 13 el bung, e ngak a MC, e mla mo merek a program. Me ak mlo di ngak el uase ngera kede rullii. Me ak dilu er a president me tia el seked me a Ibedul me a Reklai el kmo me de bo dolengull, e de bo er a recess, e de enjoy aika el kmal mo mengulebongel el de ngar er a eungel a Trust Territory Government, el de chederedall er a ta er a beluu, e dolemesumech er ngii, e dongiil er tia el mechaileakl el beluu. Me ng kora mlo er ngii a deruakl e a rechad a kora mlo lelak. Tia mla er ngii a kurand? Mla er ngii er a Asahi Kurand. Oh, yes. Oh. E sola e Mister Telam se tia er a uaisei a rechad a kora mo a me a temel a suelb. Me ak nguu a olkiung el uasei tia kid sel taem el dulngii er ngii. Me ng lmuut el mei tirke el honor guard. Sel kmal diak kubes er ngii tia kid. Dilu tia kid sel taem el bo dolengit er a rebulis, me te mo nganget er a banderang er a beluu er a Merikel, e kede mo ngasech er a banderang er a beluu er a Belau. Me te mlo lenganget er a banderang er a osisiu el taem, me ng ngar er ngii a rumdai er a banderang er a beluu er a Merikel el mei er eou, me a rumdai er a banderang er a beluu er a, halel, sel mer tiang el mei president. Oi, kmal welcome er a president. Ka lobekuk a mla er a kerrekeriil e kmal mesa tia el bita er a Ngirmang e udelek. O, e di kulemolem e bo nguu a olkiung el meskau e. Doureng a sulel a former president Toribiong el mla me bengked. Me ak milsaod er tia kid el tekoi e Moses el uasei, kede merreder er a banderang er a Belau, e sola olenganget er a banderang er a Merikel er a October 1, 1994. E ngak a mle MC, a kumes a ikel siasing e udeleng, kmal dirk mechedelkel ka iuk e kmal betok. El a kmal mla mo grey, ngak a kora dirkak bo kmeduch el mlengus er a bdeluk el ua kemiu, ng di. Ng di sel kumelechesiu er ngii er chelecha el tutau el cheldecheduch, me kid a rechad er a Belau. Se er a lebo er eou a banderang er a Belau, a Merikel, el bo er bab a banderang er a Belau e ng dimlak a eolt. Kmo kom omes a ikel video, kom kmal mo ungil el omes er ngii. E se er a lebo er bab sel banderang, e a cheluut el kmal ungil el tel, me a klisichel el cheluut a kmal di mle nguu sel banderang er a Belau el nguu el merkii. Me ng mlo miroi. E ngak a dilu aika kid el tekoi. Ak dilu el uasei, chelecha el taem e kid a ileakl el beluu. We are now an independent nation. Aika kid a ikel mle voice me a ngor el ngak a dilung er sel sils. A le di krekir tiang e Moses. Se er a kisngekl er sel kurand, a obekuk er a Ngiratkel Etpison el mle former president, me a Kuniwo Nakamura, me ngka kid el president er kid er chelecha el taem el Tommy Remengesau Junior, el mle vice president. Se er a kisngekl, a rechad el rokui a di ngar er ngii a chiuosech er a mederir. Ng chiuosech er a mad er a deurreng er a mle berrused a rechad er a Belau el uasei, ng ko el ua ngerang a techelled el mo ileakl el beluu er a ta er a klebesei. Me ngka kid a president er kid, a former president er kid el mla mei, me ng diak kuk sal kmal mo kemanget a cheldechedechak. E betok a mle metetukakl el omeroled me kede locha mo touch a bebil er aika kid. Ng di sel kmal ungil a renguk er ngii er chelecha el tutau e Mister Uludong a sei, ng dmeu a renguk el chedam, ng ngar er ngii a rengelekek, chad er a Belau, e ileakl el beluu a beluak. God bless the Republic of Palau on this 25th anniversary er a bla bo dileakl el beluu. Kmal mesaul e knguu a olkiung el lmuut el meskau. A uchei er a kuk di a kuk ta el olkiung el mo er a President Toribiong e me di kuk er kau el uasei, sei kid el taem e kau ng dirrek el dimlak MC er a 1981, sel medal me a First Republic Government, e m announce er ngii el uasei kede mo lunch er a Continental Hotel, el MC, e merekong e kibong, e ng diak el prepare bo derurt er ngii me ka teluo el mo meruul a sandwich er a. Se 1981, e. E a tia el molekoi er a 1994. 94, ng uaisei. E a 25 el rak er a uriul er a 1994. Uaisei. Ka rrang a meketeketang. Ng meketeketang e ngak a lotkak e Mister Tellames, sel taem er a 1981, E ng tirka kid el terung, Mister Toribiong me a Mister Uludong a mle kot el mengilt el mo senators er kid a rechad er Oreor. Te dirrek el chad er a Senate. E sola e ngka el sechelid er a Moses a mle dilak tir me a rua Kuniwo el ngar er a chimo er a side. E a Kaleb Udui me a Kuniwo a mlo kaiungad er a mo president er a Senate. Me ngka a mle dedelak el betok el klebesei, aika betok, sei, a tia mle dedelak. El mo, e ngka kid el Moses a mle jump e choitii a Kun e mo obengkel a Johnson. Me a Baules, me a Baules, le ng diak el ngerang, ngka a brother er a Kaleb. President er a Senate, e me a le betok a ungil ureor el, e Moses, you guys did a good job er a ikel initial, kmal betok a ungil er a mriruul, kemiu el terung, e kmal kired el appreciate, e oldanges a ikel kuk mle ureriu er a uchelel a government er kid, er a constitutional government. Engdi, kede kora di ngolekelii tiang e Mister Uludong. Ak kmal kekerei el buik e a Moses Sam, God bless his soul, a mle chairman er sei kid el inauguration committee er kid. I see. E ak kuk di olengeseu er ngii el mo el mong el uase, olei, ka soak el obekau el mo master of ceremony er sei kid el constitutional. E te print er a program e loia ngklek el master of ceremony. Me a Senator Uludong me a rebebil er a senator sel mei el oklii. Uase ngka a kmal kekerei el buik el Alan Seid, e kmal diak lodengei a tekoi er Belau, e kmal diak el soad a ldikikngii tia el program er kid, me ng di chelecha el taem, e kungubetii el mo diak el MC. Me ngak a mla mo tela el Sunday el practice e Abel. Me ak nguu a program el mei e practice, a lebebil e le ak mkokl el mo er a bebul a ice box me ak practice. El ak bo er tia el bo el kukuk, e a Moses Sam a oleker er ngak el mei el uase, a se tekoi er a Senate el mla mei. E dikea el sebechem el mo MC. E kmal diak el soad el oit a tekingel a senators. Me ak uase, Mister Sam, tia kid a program. E lluches a ngklek el Allen Rechuldaksid el MC. Me a di ta el uchul e ng mo diak bo k MC, a Abel arrest er ngak a rebulis, ole ngak a diak kengei el mo diak MC. Mo MC. E uliuid a tekingel a Haruo Remeliik. Tekoi er a Belau el mo tekoi er a English. E mlo olengit er a obekud er a Ngiraklang el grandfather er ngka el rubak, me ng mlo mengesols el kmal mle klebokel a sils. E kora mlo smodii a belkul sel chesols. Ak kmal lotkak el kmal mle kora mesesengak el buik, e kekerei el buik, a Francis Toribiong. Ngike mla er ngii a reteru el sechelil, e te tedei. Ngii a mo me ng teloi er tir, e te nguu a banderang er a TT, me a banderang er a UN, me a TT, me a Merikel, me a Belau. E ngii el Francis Toribiong a uleba a banderang er a Belau. E te ngar er a skoki, usokl e ngar er a kangasang el mei el melend er a kurand el olab a ikel banderang. Uaisei, Merikel. E sei kid sel mle uchelel, a sel omengedmokl el mo odokurits er a. E mle kemanget el omerael. Le kede uaisei, kede di mei a constitution er kid, e mo ngar er a government er kid er a 1981, e merekong e omengedmokl el kirel a tia el Independence Day, e ng di kede dirk mla er a eungel a TT. Me a lechub a ikel llach a opas, e a rua Stella Guerra me a sign el mo llach, me a rua Allen Stemen a mei el review, te mekoad. Me se er a bo dokurits er a 1994, e ngak a mle kot el chad er a Belau el ngar er a olsechal er a buai, el ulebengkel a President Nakamura, el ketenged el mo soiseb er a beluu er a Merikel, el ileakl el beluu el oba president er kid. Me a mle kot. Me a President Nakamura er a kibong, e ng mla er ngii a Secret Service el omengelim er kemam e obekid el mo er a ikel debo er ngii. Me aki mlo er a Washington DC. E a uchei er sei, Mister Uludong, e sel debo er a DC, e kede ngar er a taxi, kede meleng a U-Drive, le kede chederdall el beluu. Di se er a bo dileakl e ak ulebengkel a kun el mong. Me aki mlo er a Department of Interior, ak milsang kid el Allen Stemen. Le ng mle Deputy Secretary er a Interior, me ak dilu el uase, Mister Stemen, I'm very honored to sit here speaking with you as an equal. Le ng mera el ngar er ngii a difference er a omeliakl el beluu me a llach. Kmal mesulang er a kora uleklatk er kid e, oi. O, me sei kid el chelecha e kuk el bo er a ulaol el bo er a Mister Toribiong e ng kede diak ultutelel el kulilii er ngii. Oi. Me ng di ngii el mo smodii el uaseng kuk ngera mle kangkester er ngii tia el omengetmokl el kirel a kldokuriits, me lmuut el. Me kot e kumtechei er kid, kudersii omereng el saul el mo er a Rubak el Dios. Ngiluu Belau el oteklii er a dellas er a chelebuul e oteklii el mo chetebtel a rois el di kid el merreder er a Belau. Ulemak el uaisei, Ngirmang. Ngak a mlo er a Guam el mo guest speaker er sel Guam Decolonization Conference. Me ak kmal mlo omdasu e uasei, there was an invisible hand which was behind Palau on its journey from being a colonized islands to becoming an independent nation. Independent nation. Ak kmal uasei ng mla er ngii a chimal a Rubak el Dios el mlengetikaik er kid er sel dellas er a chelebuul e ng ngoikid el mo chetebtel a rois er a di kid el merreder er kid. Me ng ulemak kot a kudengesii a Rubak el Dios me kngii kid el mo er sel sils a ki mo luches er a chutem el llach er a beluu er a Belau. E ki bo er a preamble. Le preamble a meskid sel uldasu el mla er a rengrir tirke el me frame er a chutemel a llechuderang. Kau a Abel, e di kirel buik, ka dirrek a kom er sel taem. A preamble a ousbech a kid el tekoi er a Merikel me a tekoi er a Belau. Ng uasei, in exercising our inherent sovereignty. A inherent, olei, sel dimlak ngar er ngii. Part er kid a rechad er a Belau. Ng dimlak a denguu er a hmung tang, ng mla er a Dios el mei. E a sovereignty, sel kot el tkul er bab el omerreder er a insel Belau me a rechad er a Belau, ng di kid e ng Dios. Sovereignty. E uasei, to proclaim and reaffirm our immemorial right to be supreme in these islands of Palau, our homeland. To reaffirm, a lmuut el melisiich er a immemorial, sel llemelted el dimlak ngar, ng di ulemuchel a taem e ng ngar er ngii er kid. E uasei, we renew our dedication, kede omekbeches. Aike el ulemak mesaod, te uasei kemiu a mlo sovereign el ngiluu a klisicheu er a Merikel me a Trust Territory me a United Nations. Ng di diak, tia dimlak ngar er ngii er kid, ng di ng mlo mechiuaiu e le ng mlo sarech er a meklou el beluu. E sel last sentence a uasei, we venture into the future with full reliance upon our own efforts and divine guidance of Almighty God. Me aki omakes el bedul uchei el ultuil er a cherrungel el klisicham me a ulekerreuil a Rubak el Dios. Ulemak kmo el uaisei, olei, se er a bo ngedecheduch er a Guam er a Decolonization Conference. E a rechad er a Guam a advance er kid. A delengchokl me a betok a udoud, betok a udoud, klalo. Ng di a taem e ng ngelmangel a rengrir. Le ng dirkak a ta el bo el exercise er a right of self-determination. Te ousbech er a word el decolonization. Te melubet er tir sel tir a chedal er a Merikel. Sel llemeltir el sengkio er a governor, e melilt er a chad er a Olbiil, se dimlak loruul er ngii. Se Merikel a ngiluu el mesterir. E ng kuk di kemiu el oltirakl a llach er a Merikel e melilt. Ng diak a kempo er tir. Ng diak a constitution er tir. Me se er a bo kongdechor sei kid el sils, olei, me kemiu el orrenges er tia el television me a radio, e ak mlo kmo el uasei, e ka kid a ikel stepping stones el Belau a merael er ngii e mo dokurits. A kot, e a Belau a mle chedal er a Sebangiol, ngii me a Guam, me a Huiriping, me a Puerto Rico. Okay? E merekong e a Merikel a mo mesisiich er a mekemad er a Sebangiol. Se ngar er ngii a treaty, se Spanish American War, 1898. Me se er a bo lemerek, e a Merikel a nguu a Puerto Rico, me a Philippine, me a Guam er a Sebangiol. Aike el ua el spoils of war. Ikel a mlo kats a ngilai. E a Sebangiol a dirkak lousbech er kid, me ng olterau er kid er a Germany. Me kid a mlo char er a kmeed el 1 million er chelecha el sils. Kid el Belau me tia el former Trust Territory. Belau me a Belulechab, me a Ruk, me a Pohnpei, me a Kosrae, me a Marshall Islands, me a Marianas. Northern Marianas, diak el Guam. Me a Guam a mlo US possession. E a Huiriping a mlo lmong el lmuut el mo dokurits. E kid a mo terau er a 18 8899. 8899. El bo kloklel a Germany. Germany. Le Dois, a Dois. Olei, e sei a de mo terau, e me kid el chad er a Belau, me a beluad, me a debed, me a ngkeled, me a chad el mesuebek, a di mlo kloklel a Germany. Kid a mlo chal el chad. Property. Kid a slave. We were sold for 4 million. $4 million. Yes. E ng mo er ngii a World War I. Ak repeat er ngii e le kmesuub er a history er a Guam, e. World War I. Me a League of Nations er a uriul er a World War I a mekedmokl. A League of Nations a uchei er a United Nations. E nguu tia kid el beluad el nguu rullii el mo mandate, mo ngerechelel a Siabal. E sel League of Nations a ngar er a teblo el tekoi el ngar er a chelsel. Ng uasei, aike el non-self-governing territory, aike el beluu el diak el di er ngii el mengedereder er ngii, a mengai el mo er a eungel aike el mera el beluu er a beluulechad el mesisiich el beluu, me te olisechakl er tir el mo di tir. E kmo el uasei, e sei kid el ngerachel el mo ngerachel aike kid el iungs a sacred trust, a chedaol el ngerachel. Ng di se er a bo el League of Nations, e ng dimlak el tobed a Guam me a Puerto Rico, ng di kid el trust territory a mlo er a eungel a Siabal. Er a 1914. 1914 e kede bong e a 1919 ng mo er ngii a League of Nations. E kede ngar er a eungel el mo er ngii a World War II. Me ak kmal ngar er a Guam e mengedecheduch el uasei, me se er a ki mo er a eungel a Siabal, e a uchei er a lend a World War II, e a rechad er a Oreor, a rua Alan Seid, me kemam el chad er a Oreor, a mlengukl el mo ker er a Ngerdobotar, e mlo Daini Koror, ng ongeru el Oreor. Me aike el chutem er a Oreor el ngar er ngii a ngklel a mlo ngklel aike el chutem er a Ngerdobotar. A Ngerdobotar a delongelel a Ngatpang me a Imeliik. E tia el Oreor a mlo Japanese town e headquarter er a Siabal. A ta Siabal a bo merek a mekemad er a Belau, e te kmeed el, ng diak, er a World War II, te kmeed el ngar er a okoua el mo 50 el telael. E kid a less than 5,000 after the war. Me ak mo mengedecheduch er tir el uasei, el chelecha el taem a Belau a dokurits el beluu. Ng di kilon diak a World War II, e aki mle absorb, aki mle ngai el mo obengkel Okinawa me a Siabal. Ng mo diak el taem el lmuut el mo mla, el mo dokurits el beluu. Me ng mo merek a League of Nations, e a Siabal actually mle violate er a League of Nations. Le ng mlo meruul er a Belau el belurir. Te mlo, te nguu a Oreor el omechar a chutem el kloklir. E kid a ngar er a skuul e 5 el rak a omesmart. Ng normally ng di 3 el rak. Le kede di meduch, kede di mesuub a tekoi er a chim. Tia kede sal omdasu, kede ngar er a oderuchel. Me ak mo er tir el chad er a Guam el uasei, omko me ng dimlak a World War II me a United Nations, el chelecha el sils e ng diak kngar tiang. Me a diak lawyer. Ak locha taem keeper er a ikel plantation er a bebul Ngeremlengui me a lechub e ng Ngchesar. Time keeper. Ua Siabal. Siabal, o, tia, ngklek a Siabal, Jack Johnson. E ng mo er ngii a United Nations. E ng mo er ngii a United Nations, only after World War II. Sel kiltmeklii a Merikel. E mle promise el uasei, a ikel beluu non-self-governing a mo er a eungel a trust territory, a trust a te mo oungerachel. E mengedmokl el mo di tir el ngedereder er tir. E diak a, e protect a chetemir me ng diak a riid. Sei kid a dimlak lebo er a Guam. Le Guam a dimlak a Merikel, a dimlak el sorir el choitii el mo di tir. Le ng kloklel a Guam possession er a beluu er a Merikel. Me se er a taem er a trust territory, e a Merikel a mle administering authority, e a UN a omes er tir le ng kede mlo dars er a UN el mo er a eungel a Merikel. E a Belau me a Micronesia a mle ngodech er a ikel ta er a maderengel el mle trust territory. Ng ngar er ngii a rua Solomon, Western Samoa, Solomon Islands, Papua New Guinea, e kid el betok el iungs, me a ngar er a, me a Africa, Africa, me a Caribbean, ta er a maderengel. E kid el chad er tia el Pacific a di mle chimo el trust territory, el strategic trust territory. Ng dimlak de mo dars er a General Assembly, Security Council. Me ng sebechir el veto er kid a Merikel. A Merikel a bek el rak e ng mo mer Belau. Me a rua Ngirmang, me a rua Allen, a blechoel el mo er a United Nations. Me a ikel buik el mo mengedecheduch el omtechei er Belau. I see. So, ki bo mileakl, ki bo mileakl. Diak a ududed. E a Merikel a trust territory el mo ngar er a 1965. Ulemak medengei, e ng ketek el mo sengkio. E a Merikel a kudmeklii a Congress of Micronesia. E a uchei er sei ng ngar er ngii a what they call Council of Micronesia. I see. Ole me ng Congress of Micronesia, le kede mla di kid el, Me a mle kot el chad er a kurs er a Micronesia, tirke el chad er a Belau me a chad er a Micronesia, el mla er ngii a skulir. Denguu er a bo la beet, ngar er ngii a Bedwell Henry. Ta er a mle kot el tuobed er a skuul, er a college. Me a rua Tos Nakai me a Raruk, me a Matakabua er a Marshall. Smart. Me a beluulechad a ngar er ngii a rua Mangefel, mla skuul er a University of Hawaii. E a Belau a mla er ngii a Jani er a Ked, me a Roman Tmetuchl me a David. David er a, tirke el chad el mlo. E a Malas Australia el mlo er a college. Me se er a Belau a kuk sa Micronesia, oleto a se a Merikel a dirk control a llechud. Kede pass a llach, e ng di diak a executive branch er kid. Me ng mo er a high command e ng approve. Me a lechub e ng diak. Kom medengei, e? E uase e le kom mo meruul er kemiu el mo dokurits. Me ng mo er ngii sel future political status of Micronesia, e a Lazarus Salii a mle chairman er ngii. Me kede mesaod er ngii, e sel mdilii er a omko ta kora radio. Kede mle remouk el mo independent. I see. Kede uase kid kede mo mad er a kall e mo chebuul, e kede mo stmar e kede oureor er a Merikel. Me kede mlo negotiate el mo, e a mle kot el offer er a Merikel el mei er a whole Micronesia, uase kom mo Commonwealth er a Merikel. E a Saipan a di mle chimo el beluu el accept er ngii. E kid a ulemtok er ngii el mo free association. Le te mlo er a New Zealand e subii a Cook Islands el obengkel a New Zealand. Me kede merael el mo el mong e a kuk Belau a uase, ng di kemam a diak a soam el part er a Micronesia, kemam a ileakl el beluu. Aki kesai, e ng di ki ileakl. Me ng kuk mlo er ngii sel separation, me a rua Tmetuchl me a rua Isidoro me a rua Monica a mlo meleakl er kid. Me uchul me ng political party a beluu er a Belau. O, e a rua Ibedul me a rua Eita me a rua Tos, a kuk, me a Jani er a Ked. E kemam a mle kekerei el yes, e merekong e move el mo kekerei el no. Me a uchul e kede mlo separate. Di mle kekerei. E ngak a mle delegate el mo er a Congress of Micronesia, I mean, a Micronesian Constitutional Convention, el draft er a FSM Constitution. Ngak, me a Santos Olikong, me a Jan Ngiraked, Jacob Sawaichi, me a Lazarus Salii, omtechei er a Belau. Me oba er a sel FSM Constitution, ng kuk klamklam er ngii. Me aki luchesii e mei er a Belau, a Belau a mo kodir er ngii me a Marshall me a CNMI. E mle meringel a klalo er sei. Ng di Belau a ngar er ngii a ulebang me kede mlo ileakl. Le lak e kede part er a FSM, me ng diak a mesa president er kemiu. Ng chad er a Bolabei, ng chad er a Ruk, ng chad er a Mungil, diak modengelii. Ngak a ta er a mle kekerei el chad e mle chetik el mo part. I see. Oh, right. El mo el mong ole, kede luchesii a uchetemel a llechud el sekum a compact a mo ngiul. E a Merikel a ngar er ngii a llemeltel el olab a nuclear weapons, me a dillel ousbech a nuclear, me a skoki er ngii, me a ngerang, e ng ousbech er a 75%. 75. Le kede mle ban a kid el mekngit el klalo er a mekemad. Olem sei kid a Belau a mlo tmuu er a meses el eolt. Te ngar er ngii a remlad me a ruleboes. Me a meldubel. A blirir, me a bai er a mtal a meses, me a ua. Mlo er ngii a telkib el terrorism er a beluu er a Belau. Tirke el omtok er a compact, because of nuclear, a mlo er sel ua el kora blacklist. Uaisei kemiu, uaisei, me a rua anti er kemiu. Me a rua lek me ng uaisei a Francis, tirke el kora mle outspoken. Mlo kuk el Belau. A mlad. Le kumes er ngii e ng labor pain er a cheroll. Ng mlo er ngii a ta el teblo dokudikel. Tirke el uasei a Belau a di mililileng ua kldokuriz er tir el omulak. Kede mlo tmuu er a meringel el taem, ng tilobed a rasech. E dimlak a rechad er a rest er a Micronesia, a dimlak el pull through er tiang. E a kot el president er a beluu er a Belau a ua el blo el mad er a mersechasech el kodall. Me a ongeru. Me ak mo dmu er a rechad er a Guam e uasei, el chelecha el sils e obo er a Belau, e aki mo celebrate er a 25th anniversary er a independence er kemam in free association er a bedengel a beluu er a Merikel. Om ngar er a Belau, ngar er a US Embassy er a Belau, Japanese Embassy er a Belau, Taiwan Embassy er a Belau, Palau has an embassy in DC, Tokyo, Manila, Taipei, me a Brussels. A rechad er a Guam a di mo olengei a delbai. Le ng te medinges er a kall me a ungil delengchokl. Ng di ng songerenger a rengrir sel di tir el merreder er a blirir. Ole ngak a bo kiei er a blil a bechik el ungil blai, e ng diak le ta medak. E omko klemekiis, e orreched el rimuil a beruk, e ko kmal mesisiich a bedengek. E ak kiei er a tumung el blik, le kurreder er ngii. E kbekiis e kurael er a mekesokes er a blik el lorros a malk. Kirel a Imlek el meko hinti ngerang e kolim er ngii, e kousak er ngii e ng di ungil. Ng di renguk a medinges. Okay. Me a ko se a Belau a kirel kmal mo celebrate er a 25th anniversary, dirrek el mad er a kall. 25th. 25th anniversary. Tirka a mad er a kall, le bai di mo meketelebuu er a ungil delengchokl. Oi. Rubak, kmal mlo mesaul, me aki oureng a sulem er a bab el uaisei. Oi. Thank you, Lord. Oi. A ta el uaisei, e merekong e ngka kid ngike el kmal kedelebuu el dengchokl el obengked, e kmal ke kot el ngeasek. Oi, e kora kmal orrenges e ng locha dirrek el mechas a rengul el uasei aika el mo saod, e ng tekoi er a ngike el beluu, oi, ng kora kmal cheroid el dimlak el, diak lodengei, e a bel me ak mo meskau a ulaol, e dirrek el ua ikel kuluuchais el uasei ngkang a dimlak kudengelii, e ng di sei a bo longedecheduch er sel campaign er a Tommy er a Remengesau el ngar er a mla er a Ulangas. O, aki Reborb e Sado e, me a Ibedul me a Reklai a Reborb me tia el, ika ngii a kemam el omiroel er kemam. Ng ungil a mak mo, ngke ng ta el buik, e te uasei, ng buik e ng Ngchesar. Me a uriul ak mo, o, ak mo mes er ngii me ak uasei, e ak mo medengei el uasei ngkang a mlechell er a uriul er a bo dokurits. E mle chad el me lmuut er chelecha el sils e ng ouchais er ngak el uasei ng 21 el kil. O, e mle graduate er a PCC er tia el mlo merek el graduation er se er a ongelolem el buil. Me ng ak kuk, ke mla remenges tirka el meklou el chad me kemam el mesaod a ikel tekoi el, sel mo, ng ua el kora berrous a kumes er ngii, mo orrenges er ngii. Kam kuk bo mbeskid a ikel osengem er ngii el uasei se, ngera osengem er tia el kldokurits er kid, tia el mo ileakl er kid. E, me mesulang e former governor Uludong er a beluu er a Ngchesar, me a ungil tutau e se, former senator Sid, me a former president Toribiong, me a rebek el chad el orrenges er tia el talk show er chelecha el tutau, el uaisei, di bo kumuchel el uasei happy 25th anniversary el mo er a rechad er a Belau el rokui. E chelecha el tutau sel kurrenges aika el chedechemiu kemiu el meklou el chad, e ngak a dimlak bo kues aika ikid el ombosaod le ngak a milechell er a 1998. In fact, ng birthday er ngak a 2 weeks ago, ngak a milechell er a September 18, 1998. E me ak dirk mlo 21 a rekik, e a beluu er a Belau a mlo independent er a October 1st, 1994. El a tia el klteketii a taem sel ngar er a rua, er a kdirk ngar er a skuul er a PCC me a Palau High School, me a rua skuul er a Ngchesar er a kim ngar er ngii me a rua Melekeok. E kede mo, of course, kede mo mesuub er a Palauan history. Ng di a kumdasu kemiu el meklou el chad a kemiu a history, me ng locha dimlak mosuub er a Palauan history. E ng di aike el buk er a Palauan history, me osisechakl er a history er a beluu er a Belau, a kmal mo touch er a kmal kot el bo el beluu a beluu er a Belau, el mei er chelecha el taem. E ng di kuk ua el kora issue er ngak er sei kid a kmo uase, there's not much information, me a coverage er a tia kid el sensitive time er a beluu er a Belau er a, in terms er a bo dongitakl er a independence er a sei kid a kmal diak el klou er a chelsel a study, a kuk el studies er kemam er a kim ngar er a skuul, ng dimlak el sal klou el mo touch er sei a omesubel a tekoi er a history er a beluu er a Belau. E chelechang a Senator Sid a kmal milengedecheduch el milsaod er a sel Master of Ceremony er a sel first, sel kot el mo independent a beluu er a Belau, me a former President Toribiong, me kuk mlo mesaod er sel ua ikel urerel ngii me a rua Ngirmang, el kirel a meleakl er a beluu er a Belau el mo ileakl el beluu. E sel dorrenges, aikang a dimlak, again, dimlak ki bo mues, kom kmo ng ulebuu a rua blai, e milseseb me a rua rechad a miltemall, basically terrorism er a beluu er a Belau. E ng di ka di meringel er ngak a mo picture er ngii el kmo uase tiang medal Belau, a rechad er a Belau te capable el remuul aikang. E ng di sei kid el the pride er a rechad er a Belau el kmo uase kemam er a ki mo ngar er a mo el mei, a beluu er a Belau, beluu er a rechad er a Belau. It was not under discretion me a leadership me a ngii di el omerreder er a ngii di el ker, ng di mla er a eungel el omerreder er a rechad er a Belau. Me ng, e ngak a tirke el, I would say, el kmo ngak a kmal proud el patriot er a beluu er a Belau. Sel kurael er a tutau el ngak a oureor er a Ngerulmud, me sel kurael el tutau el mo er a Ngerulmud, e aika el techukil me a sisebal el mo er aika el beluu er a rua Ngchesar me a bek el state er a Babeldaob, e ng ngar er ngii a banderang er a Belau el omiroel er a bkul a rael. Me a dorael me a soiseb er a Ngerulmud, e kede di mo er tia el techukir a substation, e ng di banderang el mo er a Ngerulmud. E sei kid, tia el capital er kid, I would say, me ng uase a beluu, tia kid el Ngerulmud, el capital er a beluu er a Belau, tia a symbol er a freedom, me a democracy er a beluu er a Belau. Which we're fortunate el kmo kemiu el dengchokl er tia el tedei el rubak a bebil er a remlo oureor el meringel el kemiu a uchul, me a Belau a dirrek el dokurits er chelecha el sils. Me ak kmal mereng a suliu le ng kede ngesonges el mereng a sulel a Dios el kirel a guidance er ngii el mer kemiu, e dirrek el kmal mereng a suliu a remle, dirrek el mle patriots er sel taem el uldubech er a kmo kid el chad er a Belau bo dileak. Me ng el a experience er ngak ever since er a bo kudengelii a renguk, I would say, me ng uase a bo kudengelii a renguk e ng turn of the century, ng mla mo ngar er a 2000 or 2001 e ngak a medengelii a renguk. So that dirrek el mla 6 years after independence. E sei kid until now el mla 25th, and we have seen a lot. We've made new friends, el bebil er a beluu, we've made connections, me a as well a mla set er a beluu er a Belau on the world stage. And in terms er a, of course, a rua foreign policy, domestic policy, rua climate change, me betok a bla de set er ngii a beluu er a Belau as an example in the world. E a Belau a dodengelii el kmo kekerei in terms of size as well as population. Me ng it's meringel er a bebil er a beluu a omdasu el kmo tia el iungs el obo er a map e ng diak omesang a ngklel er a omomes er a map e a bang a llechukl el Palau a kuk klou er a beluu er a tia el island er a Belau. And yet it is known around the world el kmo tia a one er a kmal influential el beluu, el sel debo er a rua UN me a any global network, e ng blechoel recognized in the global stage. Me ng kede kmal mereng a saul e over the course of 25 years, e ng kede mera el mla, we've come a long way. E kede dirrek el mo mesuub a ikel history er a rua temel a Sebangiol er a longedereder er a rua Caroline Islands er a lodersii a Pope er sel taem el msang a Sebangiol, e kede kuk milsa el me a mo terau el mo er a beluu er a Dois, e ngimiu el mechar a under er a omengedereder er a beluu er a Siabal, el mo er a Merikel, el mechar a rua TT taem el mechar a independence. Sei, that's the most rich el history er a beluu er a Belau, as you say, a FSM, a rua Guam, se ng, I have never gone through what Palau has gone through. So again, kmal mereng a saul e ng, it's an emotional moment er a beluu er a Belau that I don't think, I think in the past, e tirke el kuk dimlak loldubech er a independence, a dilu el kmo independence er a Belau ng diak el last long. And we've exceed their expectation el kmo a Belau, it's been 25 years, e kid e tia er a, there's no talk of kmo independence was a wrong decision. And I believe el kmo those who fought for independence made the right decision. Le beluu er a Belau, beluad a rechad er a Belau, we have the right to mengedereder er a beluad. Like former President Toribiong said, el kmo kede kongei el mengebuul, e ng di ke kiei er a blim me a beluam mo mengedereder er ngii. Er a bai mkiei er a ungil blai, e ungil a kall er ngii me a delengchokl el bangerang er ngii, ng di lak mo mengedereder er ngii, ng locha kuk bai mekngit. Ng diak, kmal mesaul e, oi, Abel, sei kid a kora mo melatk a ikel omelach el mer kid e, President me a Adelbai er a tang, sel mekekerei el uase sel morael el tuobed er a blim. E ke merael el mo er a rael e merekong e isngekl el msa blim. E mo medengei el uase ng ua ngera a delengcheklem me aikang. Sel bo er a already me a morael el mei, ng ngar er ngii a omengull me kudmeklii tia el beluu. Me sel te melach er kemam er a Ngchesar el uase sel mnga a bilas el tuobed er a klisiich er a Ngchesar el merael, e ke isngekl el mo msa beluam. Tia kid a beluam er a Ngchesar. Me se er a kim tobed el mo er a skuul er a Ruk er a el 14 er kemam, e kim ngar er a Ngemelachel, el sel mekedoked a diall e kim mo er a, kim omes er a rechad er a blimam, no. E te kmo kemam a se kom msa beluam er a Belau. Me a lsekum ke mo melebot, ke mo er a skuul, e ke mo ngerang el mei, omesuub me a duch, me aika el me kudmeklii tia el beluu el mo ungil. Me aike kid a ikel omelai, me ngak a, actually, ka mdei se pass a high school, e ng diak a uldesued a tekoi er a mo dokurits me a government. Kuk kmal di tekoi er a klekool, me a tekoi er a classroom. Aki mla er a Ruk a kmal mo debedebekii a taem el chad er a Congress er a Micronesia a mlei er a 1968. E merekong e a lemei tirka blil. Sel committee er a Eita, chairman er a tia kid el committee le te oldubech er a ngar er ngii a uldasu er a Free Association. E te mo blechob er a medal a klas e kemam a, e te mo merek e ngak a ta er a mle kot el junior el oldars a chimak e oker a ker. E merekong e ki mo metik el uasei a Eita me a rebebil er a rechad a Nakayama me aikang a oldubech er a Free Association. E sei kid a ketengek el rongesii a leaders el mlo dechor e oldubech er a independence. Roman Tmetuchl er a Belau, Petrus Tun er a Beluulechab, me a Hans Wielander er a Ruk, me a Tachi Balos er a Marshall. E dimlak a chad er a blai. Oi. Me aki start, me aki ngar er a skuul el uasei, e ng di te polite el, me ng diak el, tiang a ngar er ngii a klakerous. A uriul sei kid, e ki rullii a cheldebechel er kemam er a Ruk el buik er a aika el bek el beluu, el oldubech er a independence. Me kemam sel kim ngar er a Xavier, e ki oldars er a bandera er a TT. E merekong e sei kid a kuk uasei ng diak, e ng kired el mo mengitakl er a sel national anthem er a Micronesia. Sei kid a mle ketengek el, oi. Me sei kid a ki start er a, e a ngike el kuk er a Cisco, a ngar er a UH, e mlo, ng mo start el speak out for independence, e sosebii a passport er ngii. Er a demonstration er a UH, me ngike mle kirel deport er ngii. E ng mla, trust the passport, e uasei, ng kiram el mo ileakl. Sei kid a, me ngak a mo er a Ruk me ak mlo mo er ngii el uasei, ka mo er a mekemelekoi aika el tekoi. E ngak a mo er a, suebek el mo er a UN, e merael me ng umarch er a rael er a Hawaii me ng mlo, di mlo diak el deport er ngii el Senator er a Hawaii el Inouye me a Fong, me a Patty Mink el Congresswoman a uldubech er ngii. Me ng sei kid a, actually sei kid a mle uchelel. Aki mo er a Hawaii a Adelbai. E a ngike el Vice President er a Nixon el Agnew a me mengedecheduch er a Hawaii. E merekong e ngar er ngii a, e ngak a President er a Micronesian Student Association, a Rudimch a Treasurer, Rudimch Ngerchelong. Me aki mekedongii a march el mo er a Ilikai el mo tuobed. Me aki ousaker e merekong e olab aikang, e tirka kmeed er a uldart ngar er a Micronesia a okiu el merael el mong. E ngka me tuobed er a second floor el mo mengedecheduch. E tirka el kuk buik er a Merikel el omtok er a Vietnam War a mla ua ikiki merael mei. E ki tilbir el uasei alii, ng kmal diak a uldik, le ki mla permit a march. E tirka ngar er a bitang me a bitang, e tirka medel, e te mo start el omet a ngais. El mo er ngka el Vice President, dimlak bo longedecheduch, me a Agnew, me a rebulis, ngak a diak kudengei, el otel a chimak, e ngar er a. Ngak a mlo custody ngak me a Rudimch, le ko, me a leader, e ki ba, e ki dousaker. Anyway, sei kid el oldubech er a independence. Me sei kid el taem, sei taem, 1971. Me sei kid el se er a kmei, e merekong e kuk happen el kmei a rebuik er a high school a rullii a march el mo er a, le tirka kuk mondai er tir me a MOC er a rolel a lunch, a Kerai Mariur a mle leader er tir, me a Laurentino, me a ngka el Romaniano. Me ak uasei tia kid a opportunity el, me a kuk kora me ak, e tir a ikam to, e se ngak me a kungeseu er tir me aki oumarch er tia el rael. E a ambassador er a Merikel a lend er a Belau, se 1972 el mei se negotiation el mla er ngii a Continental Hotel. Me sei kid a kmo, el me aki rullii a march, me a oumarch el mo er a Continental sel taem. Te kuk kuriu sei kid e te mle osmerak el uasei ka a mo assassinate a president e organize a school. Anyway, ikei kid a ikel mle activities er sel taem. Me se er a 1974, aki mle decide el mle mekesai el chad er a Belau el mle mekekerei el Democrat ua Tony Bells, Tosie Keldermans, me a Roman Bedor, me rullii a cheldebechel er kemam el mo oldubech er a Belau el mo ileakl. El mo mengedmokl er a environment, e melisiich er a siukang er a Belau, me tia el mo ileakl. Sei kid a kuk sel ureor er kemam. Sel taem e E kak mo kla, di ngar er a law school. Me sei kid, me se er a omer a, se er a 1976, se omengilt el mo er a, 75 me a mlengilt el mo er a 65, mo microkankan. E a uchei er sei kid, e kemam a oumars er a rael. E merekong e melisiich e mo er a UN. Me kemiu, me kemam a UN, me sei kid, aike kid a ikel mle taem el dulemes el se a constitution er kid, e sei kid el mle mondai er a delongeled er a uase sel revised constitution el meruul er ngii, me sel, me tia el constitution er kid, sei kid a ta er a ikel mle, uase mle ring er a cheroll. Siliseb. Me ng, me se er a domes aike kid, e kede soiseb er sel molekoi er ngii er a 1981 er se er a OMC, e a Haruo el medal, e remember sei kid el er a September er a 1981, e kora medengei sei kid el meseseb a obis er a president. E ng a dubel iuekl er a Olbiil er a Kelulau me bo doluluuch er tir a rechad er a government, er a ikel COLA. Aike kid a ikel mle ring el siliseb er ngii, e me sei kid el er a 1987, 86 me a 87, er a lemad a Haruo, me a uchul a lemad a Eita, ikel uldik el mla er ngii. Me ng mera el, aike kid a ikel story el kumes a mengedecheduch a Abel el uase, aike omesubir er a skuul a diak el llechukl. Me ng klou a ultutelel er chelechang, aike kid el mera el kired el mo, kam kuk mo ouchais aike el kuk experience er kemiu er a, me a perspective er kemiu er a, aike kid el mera el. Ngak e Ngirmang a mo er a kort bak me kdu sei, e a ta er kid el mo comment er ngii el bek el chad a uasei, ngera future challenge er a Belau. Di uchei er a kbo er sei olei, e ng ikel anecdotes er tia el Compact of Free Association. Tia se er a kot el omuchel e ng dimlak el sal kmal ngar er a foreign affairs. A lak bo di independent e ng diak sei. Di at the end of the day, e ng te mle combine el teblong. Me ng ua di ngiluu a compact, e independent nation. Di tia el compact a ole sel kot el melluches for the entire trust territory, a lulebak a pir er ngii a Cliff Van, ngke el di er a Merikel. Skoki a oba el mei er a Belau, e cross er a daob between Guam and Yap. Lemei sel compact. Ongerung. Se a 1981, e a rua Haruo Remeliik, me a rua Lazarus Salii, me a rebek el chad a mo er a Merikel e nguu sel compact el mei er a Belau, sel original. E me cross er a Yap. Me ng remei sel original. Something is going on. E ngii a mei ngike el Secretary of State el eungel a Shultz. Shultz, oi. Land er a airport e le welcome er ngii, ngii a mo er ngii a kuk typhoon el osebek a kingall me a lekungil a rebulis e me a microphone. E ngike el ngmasech er a diall er a PPR el mo through a Rock Islands, e ngii a mei el oltorakl a port me ng dimlak lorael. Alta a nature a dirrek el mle ngar er ngii a lurruul er ngii el disturb er a environment. Ng di kede mo er a challenge. Ng betok a challenge el bo mosaod, e ngak a di kmo merael. A kumes er ngii, Mister Tellames, el ta er a challenge er a beluu er a Belau, kede kmal mla mo democracy, e kmal mla mo advance, a ksimbai a dobes er a klechibelau er kid. Tekoi er a omengull er a chelsel a kebliil, me a telungalek, me a klobak, me a tekoi er a Belau. Le ng se ta er a kmal ikel risel a klechibelau er kid. Tia el omengull me a kebliil. Uchul me ak melekoi er tiang, Ngirmang, ngak uchul me ak tomedung, ak mo er a kerrekeriil er a tekoi er a kebliil me a telungalek el kau mondai a dui me omelakl er a rechederir, me a chutem, me a mla mo diak omengull el rengalek a suur a redemerir me a rechangko er tir. Me de tibir er a rengud el diak de abandon where we came from. El dilu a Ngirmang. Ke tobed er a Ngchesar e msa beluam. Tobed er a blim e msa beluam. A ksimbai er a Belau a dorael el mo, me a mla mo dokurits e te kngai a ududed. Me ng mo chetid sel mera el kora mechut e chuodel el klechad er kid a rechad er a Belau el ultuil er a klaingeseu, me a omengull, me a odanges, me ng uldar a remeklou el chad, uldar a rubak, mo diak a mondai er a kebliil. Le se sel doridii olei, e kede mo dokurits, e ng di rengud a mla remiid. Rubekul Belau, me a president, me a governor, me a legislator, me kid el chad er a Belau, me a remerredel a kebliil, me bo leblak a rengud el melisiich er a klechibelau er kid, le kede mo loridii, kede chad er a Belau er a di uldasu, e ng di omerelled, me omelekinged a rengud a mo diak. Rubak, mo mekngeltengat er a beluu er a Belau, me a remerredelam. Kom kmal mesaul e kulturk e kurael, e mosaod er a future challenge, e me aika kmal betok. Okay. Ka bo, Abel, kuk kam mdu uldesuem el lorael e ngka el kot klou el chad er kid, telkib el mo, di kid me kede mo, telkib el mo bleketakl er a remurt er a. Ka bo Sadoi, ke kuk ko di bo er tilechang e tebut ka medam, kam kuk mo, ika ngera kora osengem er a, ka beskid a perspective er kid, er kau el kirel tia el 25th anniversary. Ngirmang, kired el chemat er tirke el mle leaders er kid er sel taem. Le ng mla er ngii a opposition er a ikel issues el kirel a independence er kid. Engdi ngak a mla er ngii a techellek el mo interview er a Speaker Sadang Silmar sel taem er sel last six legislature. I see. Er a lestart a cheldecheduch el mo separate er a Belau er a ikel bebil er a FSM. Ikel beluu er a Micronesia. E ng uluuchais er ngak el kmo se ngak me a Distad, me a Tmetuchl er a mla chedecheduch. Distad Thomas Remengesau. Oi, Distad el Thomas Remengesau. E sel bo lemerek a special session er a Congress er a FSM, me a Micronesia er a Pohnpei. E sel lemei tirke el chedad el ngar er a Congress er a Micronesia, ki rullii a llach me te a Urmarik el mo member er a legislature, e kid a mo ileakl er a ikel bebil er a beluu. Me ak mlo interview er a Thomas Remengesau, sei kid er a Distad. E ak bo er a obis e ng kmo se ng kmal diak a comment er ngak el kirel tiang. Me ak mei er a obis er kemam me ak meluches er a story er ngak e ngii a mesa oisu. E a lemei ng melekoi a di milsekak e mo oker ngak me ng techa bo se er kau me ak mo bau er ngii. E a lebo te a dodu a lemei bau er ngii el kmo kau ke mla mekerang me ngke Distad el mla mei. E me de bo se me mreng se er ngii. E ak bong e ng mengedecheduch er kemam me ak mla sei. Aki mera el mle chedecheduch, ngak me a Tmetuchl me a Sadang. Engdi kede oilii a Tmetuchl me tirke el ngar er a Congress er a Pohnpei, le ngar er ngii a special session er sei, sei a mo last er tir. Me sel lemei bo lobengterir a rechad er a Olbiil er tiang, e tirke kid a mo announce er ngii me ng diak el soad a Belau a bo el panic, me kede mo cherrungel a leadership er kid e tir a mo announce er ngii. Engdi kulengit me lak mo oltobed er tia er a news. Sei kid a ledu me ng dimlak el tobed a news. Engdi kom mla recall e ng mla er ngii a resolution er sel taem el kumdasu e ng Kazuo a mle introduce er ngii el remove er a Thomas el mo diak el Distad. Er sei kid el taem. Le tirke tir me a rua John O a mla er a opposition. Me ak mo tiang mle kora strategy a ldu me kede kora chemat er tirke el leaders er sel taem. Te dirrek el olab aika el tekoi el mei me rekoi, osiik a rolel e olengoich e ng mo tekoi. E a rechad er a beluu a nguu sel trust, e merekoi e kid a ng ua blo lungil taem el blo kired el sengkio. Me ng mlo separate, el mo separate. O, e lak el chama remember sel taem er a dirrek el kora mla er ngii sel sengkio er a mo melilt er a se, some status quo, transitory, independence, mo Commonwealth, free association. E sei kid e kemiu a mle kot el mekekerei el independence. I see. Me aike el three el mlo er a ballot. Ng di se kmal mle mechitechut, le kede kmal mle medakt er sel kot el mekurs a sengkio. Le rua Ngirmang a mle lead er ngii me a rechad a kmo tirka a mo oteklid el mo ruebet er a. Le kede mle medakt el mo independent. Oh, I see. Tirka kid a mle kot el nguu sel uldasu er a independent el mei er a Belau. Ng di se er a omei kom mle minority. Mle last. Mle last. Transitory mle kot, status quo, ongeru compact, independence, ongedei. Oh, I see. Kmal interesting ng di ng ungil e ng mla er ngii a techellir a rokui el chad el E kede kora chedecheduch er ngii e, Sadoi, le ng diak el ngerang e. Sei kid el, sel aike el teblo el forces er a Belau. Teblo el kakerous el chad er a Belau. El ngar er a politics er a, basically mle Liberal me a Progressive Party. Ng kautok, ng klaiungad el osiik er a uldasu me ng kakerous a uldasu e ng di te kuk mo dmak e merekong sel mo terrekokl a tekoi, e topechii. Me ng sei kid el, e kumes er ngii el melemolem el ngar er ngii, el mo mad a political party, ng di basically ng melemolem el ngar er ngii, le ng diak kudengei el uase ke remember sei kid el divide, sei kid el constitution er kid er sel mengai er a 92%. El uase kede mo full mo ileakl, e merekong, e a rechad er a Merikel a me kmo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uase revise er a tia el compact, constitution bo lsebechel kongei er a compact. Kede lmuut el mo sei kid a ki mlengilt el mo er a Congress, el lmuut el okisii a ko se sei kid el, el mle mondai er a uase kede mo full ileakl el independent el mui, me a lechub e kede mo ileakl el obengkel a Merikel. E le sei kid e, Mister Sid, e se interesting history le ng kmal refine el kmal mle teblo el kakerous el uldasu el kmal kautok. Ng di sei kid el mlo mengai el mo temel a ta President Etpison, e ng meruul a mo er ngii a referendum el kongei me ng mo sebechel a compact el mei me a uchul me kede mlo dokurris er a 1994, e sei kid er chelechang a kmal ureor er kau a kumes er ngii me ng mla er sei kid. Kam telkib mo smodii sei kid el, oi. Ng uaisei, Mister Moses, sei kid el kede kora oldektak el mo sei kid el 1993, 94 time frame. E aikei kid el mle issue a compact a mla meluches, e mla mo betok el de change a bebil er a tekoi er a chelsel. A di, kora di short clips er a history a kot el compact a dimlak a rael er a Babeldaob er a chelsel, me a lechub e ng di mle one el $36 million a udoud. E a uriul e kede mlo revise el mo define el uase ngera el rael a mo er a chelsel a compact. As a matter of fact, tia el compact a obo monguiu er ngii, ng diak losaod er a compact el, diak losaod er a rael a Swart, ng mesaod er a rael di sloops er a oil. E ng di ngka kid el president er kid, President Nakamura, a mle lead er a negotiation, e kede mlo amend er sei kid el ngar er a chelsel a compact el okiu a negotiation, e rullii el mo a Swart el rael. Sel taem e ng mle secretary er a Interior a chad el ngklel a Babbitt, e mle er a Belau e kede ngiluu el omekall el omes er tia el di chutem el rael, e dilu er ngii el uase a lsekum a Merikel a soal protect er tia el environment, e ng diak el sebeched el merei tia el di substandard el rael el mo uchul el metemall er tia el kerreker me a chelemellel a beluu. Me ng mlo sebeched el amend er a compact el mo kirel define el uase ng ua ngera kerreker el rael, e mo a Swart e ua ngera klemengetel. Ng mle betok a changes, e Mister Tellames, as you know, along the way. Ng di debechar tia kid el ulebongel el taem e kid a mle medengelii a Ngiratkel Etpison el kired el kmal odengesii er a kuk chimo er a tekoi. Ng mlo betok el taem el de sengkio er a compact, a kumdasu e ng mlo euid el taem. E a constitution er kid a dilu el uasei, a lsekum ng soad el mo omelai er a compact el mo sebechel el me soiseb a ikel dedung nuclear transit el diall el ng skoki er a Merikel, e kede ousbech er a 95 el basent el sengkio er a rebeluu. E tela el bo lekeed, ng di ng kmal dimlak el bo lsebechel el reach er sei kid el 75%. Me ng kuk ng ultirakl er a leadership er a President Ngiratkel Etpison, e kede mlo ousbech er sel kuk bades el ngar er a chelsel a uchetemel a llechud el kmo ng sebeched el amend er a constitution el okiu a sengkio er a diak el bo er eou er a 3/4, e dirrek el ua tiud er a ildisel a states. Me ng mlo er ngii a campaign el mo er aika el bek el beluu el uasei me medengedechii sel ngar er a uchetemel a llechud el mo sebechel a transit er a nuclear el ngar er a skoki me a diall a Merikel el uaisei el ngar er a chelsel a compact. Me le bo lsebeched el sengkio el lsekum kede nguu a compact, e bo lak lousbech er sel 75%, e di bo lousbech er a simple majority. Me se ta er a mle klou el issue, e mle betok a ngar er ngii a rultok me a ruldubech, me a dirrek el kmal mle kakerous a uldesuir a rebetok el telungalek er a chelsel tia kid el issue. Ngak a dirrek el delak me a rechad er ngak a mle tirir sei kid el amendment, me a ua Moses Uludong a dirrek el mle chad er sei kid el ua el kuk mle protect er sei kid el provision er a constitution. Ng di ulebongel e ng mlo sebechel a 12, 14 el states el kongei el uase de amend er a constitution. Me a di dodengesii a sei, ng dimlak dousbech er a kora mekemad, ng ngera ngklel kede ulusbech er tia el uchetemel a llechud e ousbech er a process er a democracy e mle make that change. Me se er a lebo el amend er a constitution el mo sebechel sei kid el transit me a overflights, el diak de confirm or deny a beluu er a Merikel me sebechel el me soiseb er a chelsel a beluu er a Belau. E ngka kid el kuk mlo next el president er kid el Kol Kuniwo Nakamura a mlo er a Guam e rullii a agreement el domekedong er ngii el uaseng Christopher, ngerang, assurances. Le mle Secretary er a State er sei kid el taem a chad el mle Christopher a ngklel. E a bebil er a tekoi er a chelsel a mlo kmu el uasei a Merikel a diak bo lousbech a ikel chutem el ulecholt er a chelsel a compact er a ngii di el taem, ng di sebechel el mo ousbech sel lengar er ngii a mekemad. Me ng kuk ua el blo el terir a rengrir a rechad er a Belau el uasei ng diak di bo lengachetemed a beluu er a Merikel. Me ng kede medengei el uasei ng ngar er ngii a chutem el ngar er a Ngemelachel, me a ngar er a Ngeaur, me a ngar er a Ngeremlengui, me a ngar er a Irrai, me a ngar er a Ngardmau. E a bebil er a ike questionable el uasei ike ng ulsiseb er sel final compact of free association or not. Le ngar er ngii a issue er a Ngeremlengui el kirel ua tiang. Me a di point el kmeed er ngii a ua tia kid. Tia kid el 93, 94 time frame, e ngak a kekerei el chad e delegate er kid a rechad er a beluu er Oreor, e chairman er a Ways and Means. E kede mlo osengkio er a compact el ngiluu el obengkel a simple majority, e me a terrekokl er kid el mo ileakl er a 1994. Me a di kletkii el sel taem er a doruul er a budget e Tala Salvador, a mle ketengel a budget er a beluu er a Belau er a 1992. El local revenue a mlo klou er a ikel grant el dolai er a TT el mei er a Belau. Me ng kmal mlo ungil a rengud el uasei a keizai er kid a mla mekiis. E kmal kired el sel bo dechelellakl a ta er a kmal mle klou el klisichel a keizai er a Belau er sel taem el kmal kired el recognize er ngii, e honor er ngii, le kid a kuk kmal di mesaod aika el political development. A ta er a kmal mle klou el klisichel a keizai er a Belau a omerellel a Palau Pacific Resort. Le tourist a di mle ngar er a 4,000 to 5,000. E se er a lemei Palau Pacific Resort e ng ngilsechekl el mo ngar er a 18,000. Kmal klou el impact a bla er ngii, me a ikel tax me a local revenue me a jobs a mlei. E kede mla mekerreu er ngii el mei el lmuut er chelecha el sils. Di se kid er a 1994 er a October 1, e kede mlo ngmai a ikel betok el udoud er a compact. E a kmal kuk ngar er sel taem a kmal kilbetiekl er ngii, Abel. Sel donguiu er a compact e ollei er sel taem e ng uasei ng tela el udoud a mo er a ngerang, me a mo er a ngerang, me a mo er a CIP, me a mo er a ngerang. Sel kmal el dimlak desang, sel ngar er a chelsel a compact el uasei, e sel bo loureor tia el compact, e tia el bla el ratify er ngii er a kumdasu e ng locha 1990, mo subes, locha 1986 or 87. 86, ng 86. 86, a US Congress a ratify er tia el compact. I see. Me ngak me a Senator Malsol er sel taem, ngak a omtechei er a mle staff er a Eital el omtechei er a rubekul Belau, me a mle governor er sel taem er a beluu er a Beliliou, el Timarong Sisior. Me aki mle kiei er a Washington DC el ulebengkel a Noriwo er a Ubedei, el ngii a mle omtechei er a Merikel, a Belau er a ngar er a Washington DC. E ulemais el lobby er a US Congress, me a members er a Congress, me a Senate el uasei pass er a compact er a llechul. Me ng ngak, kemam el teua el chad er a Belau el bla kumes a ngklam a mle dengchokl er a chelsel a US Congress. E te sengkio el approve er ngii, el oia condition er ngii el uasei, me tia mo llach er a beluu er a Merikel, e ng di ng mo oureor sel lsekum a Belau a mo kongei er ngii el okiu a plebiscite. Me sei kid er a 1986 el mo 94 e, Father. E de ratify er ngii. E kid a meketeketang el omuchel er aika kid el udoud el uasei sel lemengai a compact e aika kid me aika kid el udoud a mo dousbech. E ng di ng mla er ngii a tekoi er a chelsel sei, Abel Olei, el kmal kired el dirrek el oldanges er a leaders er kid er sel taem. Ng dilu el uasei, e mo er ngii a inflation adjustment el omuchel er a 1986 el mei. Me se Moses Uludong, se mle klou el udoud el blo calculate el ngii el mlo dechelel tia el mla er a chelsel a compact el ta er a mlo ikel dolab. Me a iosang er kid a silechesokl er a 1996, er a se mle tela er se, el mo er sei kid a ikel udoud er a compact el mle. Se mlo ngar er a 250 el million, di ke mlo er a investment. Ngar er a TT sel dolai er ngii a mle 6 million el kirel a operation er kid. Oh, I see. Ng di a sei kid el taem er a 92, 94, e ng mlo 9 million a revenue er kid. Oh, I see. Se mle first time el el bo dengelakl er sel grant me ng. Kede kora mla mo betok a dosaod er chelecha el tutau e Moses e mera el nguu tia el techall, e dirrek el kmal mereng a sulel a former President Johnson Toribiong. A rua Johnson el chad a tirke el dedu el uasei the living encyclopedia. Tirka a mera el mla er a chelsel a ureor e ulebengterir a rua Tmetuchl e ng kuk klou er ngak er a 12 el rak. E te kuk mla er a ta er a omerael e kuk kemam el kora telkib el mekekerei el chad a mle kiulir. Me kede kmal ngeltengat er a uai a Johnson Toribiong el kmal ngar er ngii a dmolech el klaodengei er ngii le ng ngike dimlak di longuiu er sel preamble. Ngike ta er a milluches er ngii. Me tia el constitution. Me tia el constitution, me ng mei a rengud er tir el dirk sebechir el mesisiich a bedengir e ungil a uldesuir, e kede ultuil er tir er a history er kid, e kuk omes el bedul a ngar er a medad el klebesei. Me ak kora di mo dulii tiang e Salvador el mer kid a rechad er a Belau. Kede oukeu, oldeu a rengud er a 25 el rak er kid. E me bo dedak el bek el chad, e kuk domes el kirel aika el mera el mei el 25 el rak. Tirka kid a rucheled er a rua Abel el 21 el rekrir, e kuk domekeroul er a Belau el mo er a kuk beches el renged. El uasei ng mekerang a bo dileakl el beluu, er kuk er tia kid el beches el beluulechad el dengar er a chelsel, el sebeched el protect er a environment er kid, el sebeched el meruul a development el diak el temellii a beluu, e sebeched el ousbech er a lomes, creative ideas, er a ometmeklel a beluad, e domes aike el kuk chelitechetud er chelechang, e doasei, mekerang a bo dongesechekl aike el chelitechetud el mo klisiched. Aike kid a bo de chelim el bek el chad, e kuk omes el uasei ngera aike el kuk bo dekedmokl. Me kede mereng a sulir a remengetekled er a elii me a Ideliseb, e kuk mo dmak er chelechang e mo imuul a chimal a biled e Mister Uludong, e mo chelebangel er tia el kuk merael mei el uasei, kede mekerang a desebecheklii a beluad er aika el merael mei el 25 el rak. Ng di kid a kdung e kuk kudeklii a olbiungel e ko. Ka bo, Abel, el uasei kid a sel momes er ngii er a, el a sel lolekoi a Lensid el ai, aike el udoud el melekoi el uasei ng mla ngar er a eungel a, ngar er eou er a 20 million er a 1992 me a 93. E se er a bo independence er a 94, e se a budget er a Belau a sulesok er a 96, se a ketengel budget a udoud er a Merikel, e ke mla du a ngar er a 200 million. Me sel momes sei kid er a, el me lmuut er chelecha el sils, e sel dekeisang aike el udoud e kede chedecheduch er a ngar er a over a billion. Aike el udoud er a compact me aike el rokui el udoud el mla ruebet er a Belau er a chelsel a 25 el rak. Di, me kede omes er ngii er a beluu, kede omes er a rael, me a rael, me a hospital, me aike el rokui, me a hotel, me aike el rokui. Me chelecha tia kid er chelechang a ngka el President Toribiong a melekoi el uasei, ng mera kua, uasei, me chelecha sel domes er kid er a Belau er chelecha el sils, e ngera sel kuk, ua sel generation er kau. Ke mlo kerou el omes er tiang, me a kumdasu tia el, oi, klungel a bedengem, me a betok el chad er a Belau el mle mesengak er sel taem e kim kekerei el merael mei, a mla mo meklou a bedengir. Ng belkul a se, ng ungil a rengud e tirke ungil a omengeled me aika me kede mla mo mekedelebuu. Me sel domes er chelechang el uasei, domes er a klechad. Chelecha el sils e domes ng ua ngera kid kede merau e meteet er a klalo me a udoud. E a reng kede merael mo chebuul er ngii. E chelecha el merael mei el kuk 25 el rak, e chelecha ka kemam a locha me a sils er kemam a moang. Ka meskid a perspective er kau er sel oseng. In terms er a uai a funding me a ua udoud er a Belau, yes, a Belau may not be one of the top el merael el beluu er a beluulechad. Ng di, ng sei kid el dedung ngerang klel. Ua le pride er kid, me ng kede meduch el kora di setsuiak, e kora di, ika el bai kmal moktek er kid er aika el udoud el ngar er ngii er kid, a bai diak domdasu me kora dolekngem er chelecha el, kede omdasu me ta er a taem el bo lak a kora funding me a ngera el mei, ng sebeched el mo bai sustain er a beluad el for, again, the coming years er a beluu er a Belau. Chelechang a, as you said, kemiu el meklou el chad a di kuk merola el mo merek a temiu. Me ng, you've laid down the foundation er tia el urered. E each time el kuk pass the torch on el mo er a remekekerei el chad. Le ng ungil a di el kekerei el chad e mo osisecheklii er a pride er a belual, me a bltkil a rengul el mo er a belual, me ng sebechel ta er a taem el tuobed er a Belau el mo further a career me a education er tir er a ikrel Belau, e te mong e melatk el kmo ta er a taem a ngak a ngar er ngii a beluak me a blik el bo krei er ngii. Me ng sebechir el tuobed er a beluu er a Belau el mo er a ikeikid, e merekong ta er a taem te lmuut el mei, e take charge me a leadership er a beluad, e merekong e kuk in turn e te liuid er ngii el mo er a sel next generation. Le kid a rechad a, kid a diak domeketeket el kiei er tia el beluulechad, kede kuk mo er ngii a temed e kede merael, me ng kuk diak dungil a kemiu el meklou el chad a kuk mo er kede aika el klaodengei me a duch e mngar er mei, e kemam a remekekerei el chad e kim mo er a lemei meklou, ng diak lak ki bo meduch e ng di, it's like starting from scratch. Me a lechub a ki kuk mong e kuk mo er a sel ki meduch er ngii, me ng ki kuk oudur a ngera, but that's the way it is. Ng, again, ng kede mo chemau a sesei el eolt, me a meringel ngerang, e ng di as a proud el Palauan, e kede roll up our sleeve, e di outekangel e merekong e di oureor el achieve aike el goal er kid, which a goal el bla doldubech er ngii a independence, we have achieved, me a di ke kora keriol, me a kora kedmekill a kmo, so what now after 25 years? Me ng di sei kid a ua di encourage er ngii el mo er a remekekerei el chad el kmo, a beluad a kmal kekerei, kid a kot el mekesai el chad. Me mo lebotab a beluu el mo osiik a ungil klengar, e ng di modengei el kmo a omluut el mei, kemam a rechad er a Belau el kuk di ngar er a beluu a kmal mad el dmeu el di with open arms, e welcome er kemiu. Mo dmak e kutmeklii tia el beluu el lmuut el mei me merrak, e. Ng diak, sei kid e Adelbai er a tang, ngak a kuk di osengek er ngii a, le ngak a ua ikau el uasei kid a kmal meketeket el chad. Le kede melsang er a 70s, me a 60s, me a 70s, me a 80s, me a 90s, e chelecha kede ngar er a 2019. Kede mla mesa el sebeched el, e a rengelekid a kmal diak. Me ng chelecha ngak a osengek er tiang, ak kmal se er a bo de, se er a kot sel event er a tia el beauty contest er a Independence er a September 7. E ak di mlo lomes e merael, e merekong e omes el uasei, tiang kuk ngeral, you know, kuk kede mla 25 el rak e kuk mla osiik er a klebokel er a redil me aika el, tiang kuk dimlak er a irechar. Diak el part er a Palauan culture. Me ngak kuk di omdasu el uasei, sei kid el, me aika el beches el tekoi el mo lmuut er a ua cell phone, me aika el tekoi el bla dengai el me osiseb. El teletael, ng kumes ngii ng form er a ureor, ng diak el ikel base, me a lechub e ikel dua se meklou a ultutelel el tekoi er a klengar. Ng klekedall el dousbech el mo melisiich er a, me a lechub er a klengar er a beches el klengar er kid. E le sei kid sel issue er a, me a domes er tia el 25 el rak e ng locha sebeched el uasei, it's a tekoi er a Merikel el uasei defining moment. Ng locha sebeched el uasei kede ngar er a metengel a rael. Sel uaia, sel bla bo mle25 a rekim, e kede mo klou, Belau sei kid a, me a klou el. Me a kumdasu e kid a mera el, kede through er a ikel kuk challenges me a ikel dilu, el basically ng ungil. Kid a through er a ikel 25 el rak el sebeched el uasei ng cherellakl, e ungil kldmokl el beluu. Me chelecha kede mekerang. Tia kede melemolem er ngii el uaisei kid e kede mekerang, kumdasu e kid a uaia challenge. Ka meskid a perspective le ka dirrek el medengei el uasei. Ngar er ngii a, Kora, me ka mla kirel ngar er ngii a beches, ka mla mo betok a beches el dui el beskau, e kirek el kuk de ngar er a 25 year anniversary er kid a kmeskau a beches el diam. E kede ngar er a Oreor me, kede ngar er a Oreor me, oi. Kau a Ngiramengelikl. Kau tia el kmal meduch el mengelikl er kid el oltobed a uldasu me ke kmal mesaul. Salvador, a taem er a 25th year anniversary er kid a ua ikel bla ledu Mister Uludong, it's a sign of a new age. Kid tia el ngar tiang e a bel e a cheldecheduch el tedei, a rechad er a Belau a orrenges er kid. E a rechad er a Belau el ngar er a ikrel Belau me te omes er kid, e omes er kid el live. Tia kid el live er a Facebook, a YouTube. Me di kulturk er kau Moses e dirrek el dedu iorosku er kid el mo er tirke el ngeleked el ngar er a ikrel Belau, e happy Independence to them. Independence Day to them, e dirrek el kmal di ua ikel bla ledu a ochelled er a Abel. Palau is your home. A beluu a belumiu. E kemam a ngar tia el mengedmokl er ngii, e mo er a ikel sebecham el osiik a techall, e a ta er a klebesei e kom lmuut el mei, me kede kaingeseu el melisiich er a beluad. E se uchul ak mo dulii e Mister Uludong, a ta er a klou el problem el domes er ngii er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Even though kede kuk mla mes a betok el klungiaol el mla mekedmokl e Mister Tellames. Sel ta er a kot el klou el problem er kid, sel tekoi er a ngebard el domekedong er ngii el uase out migration. Me a lechub e ng omerael er a rechad er a Belau el mo kiei er a beluu er a Belau, a ikrel Belau. Me a lsekum kede melemolem el di ngar tia kid er chelecha el mo 75 el rak el rekil a beluu er a Belau, e kid el chad er a Belau a di merael el mo mekesai, e tia el beluad a mo belurir a rebetok el chad er a ngodech el beluu, le rengeleked a letobed, e betok er tir a dikea lluut el mei. Me ak dirrek el melebedeb el uasei, kele sebeched el kuk okes a usekered a resechal er a Belau me a redil er a Belau el bo lolim er kid, e de dosiik a techall e de kedmeklii a beluad el mo sebechir a rengeleked el mo beot er tir a lmuut el mei, le kede mekreos er kid el chad er a Belau el di mekesai. Sei kid a kuk umes er ngii, ng beches el omelsemai el mer kid el chad er a Belau el uasei, dokerulii a keizai er kid, dokerulii a kabelment er kid, e dongasech a techall er ngii el mo ungil el mo tabesul, me le bo lsemeriar a rengeleked el lmuut el mei er a Belau, el obengked el kiei, e dedak el omekeroul er a beluad. Sei a kuk ngar er a renguk er a. Oi. Se er a Sunday a Abel e ng diak kuk se ke mla er a Oreor, ng diak, mla er ngii a parade. Sel parade el ulemuchel er a bar a Meketii el mera el mei, ngak a dengchokl er sel omes. E a kumes er tia el parade e ng me dmu me a parade er a rechad er a Sonsorol. El tak er a mlai el, e mle ungil a, me sel rechad er a Ngardmau, sel cheldecheduch er a Ngardmau, el tir el oucheriut el ngalek me aika, me a mle ungil, me a chad er a Ngeaur tia el cheldukl el sel olsechal er a rubak me a Uab el Ngatnok. E me ngelakl a Miss Palau, Miss Independence. El telongakl er a bebul a Mustang. Oi. El kumes er a rechad er a Sina, omekall el meliokl er a Belau el Mustang el represent er a modern, ultra modern, aika ungil mlai, Mustang el mla ungil mlai. E dirrek el me ngelakl a kuk rechad er a Oreor, el telongakl er a bebul a pick up, el omes er tir e te kora, uase me a uniform, kora, aika el kuk, di kudengei el uase se ng kuk, aika taem er a English er a, te me a Captain Wilson, el dirrek, e me ngelakl a parade er a Ngiwal, el kuk dirrek el omekall a ngar er a kldei el Mustang er a ngar er sei kid. E merekong e a kusiik er a parade er a float er a Ngchesar e ng diak. Me a mlo mengit a renguk e Abel, me kede, el tia el Ngchesar. Ng di sel kumes, tia, e merekong e me ngelakl a resoldau er a Merikel el oumarch. Me a kumes er ngii e Sado e kua, ak dengchokl er sei, within 2, 3 hours ak mo mesa Belau er a siasing a ko se, a tia kid Belau er chelecha el sils. Me kid a renguk er tirka el ngalek el telongakl er a Mustang. Ng di le kuk uase ngak a kuk ulemdasu el uase tiang a olechotel a klebelau er kid. Omelisiich el uase kede ileakl el di kid e beluu meded er kid. Ng ochotii sel kid. Me a kuk kumdasu el uase a ua Mustang a kuk kmal diak. Ng di kuk uase diak, ng di tia reality of life. Me a resoldau er a Merikel el oumarch er a independence er kid a kmo, kid a diak derdall. Ngera me a resoldau er a Merikel a oumarch er tiang. E kurrenges el ngar er ngii a training er a elii me chelecha. Ng di kuk uase ng tia kid a reality, tia kid a ngar er ngii er chelecha el sils. Le kid a rechad er a Belau, e Adelbai er a tang, a kuk kired el omes er ngii, me a kuk kemiu el, oi. Le omes er ngii el uase, el me kede mekerang e handle er tiang e kuk nguu tia el merael el mo er uchei. Er a klengar er kid el rullii el mo kede mo ungil. Tia kid el ua el kakerous el kalor me a kakerous el siasing me a kakerous el teletael el ngar er ngii. Me kemiu e Adelbai er a ta el kuk ngar er ngii a uldesuiu er tia el klou el merael el mei el sengkio me aika me a leaders er Belau. Ng di kumdasu me a rubak, a rubekul Belau, me a remengetekl a kebliil, me a rengeasek. Me aika omes er ngii le ng beches el beluulechad e ng dirrek el betok a kmal mondai el mla soiseb. Tia kid el omerael el mo lekoi er ngii el dirrek el, a kumdasu ng ta er a kot el klou el mondai. Tia el mondai er a mekngit el kar. el di mla soiseb er ngii, el dirrek el tengtengil tia el beches el beluulechad el bla desiseb er ngii. Me tia el mo ua ngka el sechelid el tobed el merael el mo er a kort el mesaod er a mondai er a omelakl, me a mondai er a kebliil er a dui, me a mondai er a rechad el mla mo oltutakl er a rederrir, me a rechad el kaututakl. Aika kid a ikel challenge, me a lechub e ng aika el ngar er ngii el kid el omes, e omes a klebelau er kid, me a bla er ngii el mei me rak, e omes er kid el uase me chelecha kede mekerang el forward. Ngirmang, kid a kot el ngeltengat. Ng kired el kmal mereng a sulir tirke el mle leaders er kid er se er a 60s me a 70s me a 80s el tir a ua llechul e kede ngar tia el Belau er chelechang. Kede ngar tia el direction me a deruchelled er a beluulechad er chelechang. Le ng kede mle medengei el kmo se mle klou a klekakerous er a uldasu er sel taem er a delongelel a remengetekled, me kede mlo soiseb er a ikel meringel taem. Ng di mle blechoel ngar er ngii sel confidence er a rechad er Belau. E sel at the end e te mlo, te ngar er ngii tirke el mlo dmak e tibir a tekoi e kede mlo tirakl er ngii, chimo el beluu. Me chelechang kired el ngar er ngii sel confidence er kid. Betok a tekoi el ngar er a beluad e ng di ngak a kmal confident er a rechad er Belau el diak el kired el suebek a rengud. Le kede mla mes a betok el tekoi el mla mei, e mla mes a ikel mla dubech, e omes er tia el chutemel a llach. Le kumes er tia el chutemel a llach e ng kmal imis el mesisiich. E di ngar er ngii a ikel rokui el dongu er a chelsel e a delbai er a tang el sebeched el ousbech e rullii a beluad el mo ungil. Kede kmal ngeltengat er a rechad el mle uchul tia el constitution er kid me tia el mle political status er kid a mle choose el mo ileakl. Me kede kmal kired el di mereng a sulir. E di soak el kora di mo dochelii a telkib er tia el bla mdelil tekoi. Kemam ua a Moses Uludong me a President Toribiong me ngak a kemam a tirke el domekedong er kemam el uase ki politically active people er a all our life, le ki blechoel remurt el mo er a ngerang. Ka kid el rubak a mla senator, e mla governor er a Ngchesar. E sel ngii me a sesei el imelel e ng di blechoel omeklatk er ngak el uase se er a governor er a Ngchesar a mle kot el ungil beluu me ak ua kuk mo kokau. Tutau e Mister Tellames a ua ikel bla mdung a uchetemel a llechud a kmal cherrungel, e a ta er a branch er ngii a judiciary, a kerrekeriil, e se diak el political, me ng blechoel diak el belder er a debate me a cheldecheduch. E ng di kmal kired el nguu tia el techall e dirrek el odengesii a Chief Justice me a judges er kid me a institution of the courts. Le lak a kerrekeriil el omtebechel a betok el tekoi e tia el democracy er kid a dirrek el mo meririau e mo mechitechut. Me kede oldanges er a remla president, oldanges er a remla chad er a olbiil, e dirrek el knguu tia el techall e doldanges er a remla Chief Justice er kid me a remla judges er kid, e mla mtebechel er a kuk tekoi er a kerrekeriil er a beluad el me lmuut er chelecha el sils. Di mlo soak el mo dochelii sei kid, Mister Uludong. Diak, kmal ungil, kmal ungil, le ng, a kumdasu e sei kid a chimo er a tekoi el sebeched el sel debo er a kerrekeriil, e kede confident el uase tia kid el chad a ileakl er a, diak rurt a delebedeb, me aika el mo tuobed, me ng ngar er ngii a bebil er a judgment el kuk locha disagree er ngii, ng di kede medengei el uase kldmokl e beldut el rechelel a government, e consistent sel, e stable. Sei kid a kumes er ngii el ika er a Belau el uase ng chimo er a beches el chelechad. Diak el a kort a diak el Palauan culture, diak. Ng beches, me ng actually ng beches el culture. Kede mo rullii, me ng kired el rullii el uase ng mo, a kumes er ngii, chimo er a next 25 years, a kired el ikel uase ng beches el tekoi, mla merael el mo medal, e merael el mo melemolem er ngii er tia el tekoi er a kerrekeriil, me ng dirrek el kede mesa techall a Chief Justice er kid el 31 el rak el Chief Justice, ng ta ikel a kot el kemanget el Chief Justice er a chelsel a beluulechad maybe, o me a Pacific ng ngka mo senior, me ng a kumes a kerrekeriil e ng kldmokl a blai. Kede omes er a te meruul er a elevator. E chimo el government el dirrek el ngar er ngii a, kede omes er ngii el improve er a building, me a rechad el oureor, me ng sebeched el uase aika el kldel, e nguk el ngii a kot el kldmokl, me ng kmal ungil a rengud e ke mla dulii sei. Me kede mechar a ulebongel. Me ng ak mo olengit er kau e Adelbai, me kam kuk di mo ikal osmerii, e de bo er a ngka el chad er tia el radio, me a Abel kuk a kot ke ngasech er kid. Nguu tia el techall e Salvador e doureng a sulir a rebek el chad el milengelim er kid el orrenges er tia el program, me a rumes er tia el program er kid, tirke el ngar er a ikrel Belau el dirrek el betik a rengrir er a beluu er a Belau e semeriar el obengked er tia el sils er a kldokuriits er kid, Independence celebration er a mo 25 el rak. Me ak mo mesimer el omtechei er kemam el uasei dolemolem el melalem er a rengud a rechad er Belau el uasei a beluu a beluad, e di kesed er a Rubak el Dios, e di kesed er a redimla a mengedmokl er ngii el oldars er ngii el me lmuut er a chelecha el sils. E ngar er ngii sel tekingel a President Tommy Remengesau Junior el dirk dilii er a UN er a dirk eliseb er a bo longedecheduch el soak el mo longir er chelecha el sils. Ng millekoi el kmo kid a diak de ngiluu a beluad er a remla ngar er ngii er a ruodel el mei. Kid a meleng er ngii e tia kloklir a rengeleked el ngar er medad el klebesei, me kede kudmeklii le ng kloklir me ng diak el bo lriid. Ng kuk ta er a belkul a tekoi e Mister Uludong, ng di ng kired el kerekikl el meruul a ngerecheled er chelecha el sils, e choi kede kongei el mereng a sulir a remla a sobecheklii a beluu er a irechar el mei, e ng di kede kerekikl el uasei tiang a dongedmokl er ngii el kirir a reterechelol el merael mei. Me ak di mo oureng er a ungil future er a Abel, me tirke el ua meklungel, e dirrek el kuk mereng a sulem, kau me a President Toribiong, me tirke el mengetekled el mla ngar er ngii a chimorir. E mereng a suliu a rechad er a media, Mister Uludong. Kemiu a kmal klou a part er kemiu me a lechub e ng chimomiu er a tia el democratic government er kid, me ak kmal mereng a sulel a ureor er kemiu, a former Senator Diaz, me a kid a Salvador Tellames, so Joel Toribiong, me kau, kom kmal betok el chad el ngar er ngii a ungil el deruchelliu el omerk a klumech er a teletelel a kabelment er kid, me choi kid el program, dirrek el nguu tia el techall e oldanges er kemiu a rechad er a media er a kmal ungil ureriu el kirel a tekingel a democracy me a beluad. Me di bo er tiang e kdu el uasei a Happy Independence Day er a chelecha el 25 el klsil a beluu er a Belau. A Dios bo lolemolem el omekngeltengat er a beluu er a Belau, me a rechedal, me a rengelekel, er chelechang me aika el telechelol el merael mei. God bless the Republic of Palau. A le uaisei, kuk mo id a ulaol e kora Abel, ka mo kuk di kora ikel kora me er chelechang. Me a le uaisei, Ngirmang, ke mesulang, e kmal mesaul el invite er ngak el mei er a join er kau er tia el program er kau er a radio station. E kmal mesaul a former President Toribiong me a former Senator Sid el dirrek el mle join er el obengked el ngar er a tia el talk show er chelechang. Ak di mo, what I would add to, ak mo add el mo er a end el tekingek er chelecha el sils, a di encourage a rechad er a Belau el kmo uasei, a rua Ngirmang me a rua former President Toribiong, a rua Mister Roman Tmetuchl, me tirke el meklou el chad a ngar, a dirk kiei me a remla mo dibus a delongeled, fought for our freedom. Te mlo mes a meringel, te mlo soiseb a meringel el tekoi el mlo si, el uchul me chelecha el sils, e kid a rechad er a Belau a free e democratic el beluu er a chelsel, el one er a democratic el beluu er a chelsel a beluulechad. Me ng ak di encourage, omeklatk a rechad er a Belau el kmo uasei, because of that, e te milskid a llemelted me a our rights me a freedom er kid. Me ak di me ak kmo uasei, we should know our freedom, our rights er kid as citizens er a beluu er a Belau. Some people might not know aike el komakai el rights er tir. Ua sel Bill of Rights er a beluu er a Merikel a kede mo notice er ngii el kmo sel first el right a freedom of speech, me a rua press, assembly. Don't be afraid and concerned a rechad er a Belau el voice out a opinions er kemiu, a uldesuiu, le a kabelment er kid a beluu a beluad. Me ng diak omdakt el melekoi a somiu, le moktek er sei uchul me ng mle kot el right el leiar er sel Bill of Rights er a beluu er a Merikel, part er a Constitution er tir, a kmo ta er a taem me a amt er a beluu er a Merikel a bo lua ngerang el Me a lechub e ng mtreingid el ker el beluu er a democratic el beluu er a beluulechad, bo el mekngit, e ng dirk el llemeltir a rebeluu el denounce er sel government er tir. Me ng ak kmal encourage er kemiu to understand our rights er kid, le tia el beluu a democratic el beluu, we elect our leaders, e a leaders er kid a ngar er sei, omtechei er kid, while also e te dirrek el meruul osiik a klungiaol me a ungil el mo er a rechad er Belau el rokui, both inside and outside. Me ak di mo close el di congratulate er a beluu er Belau me a rechad er Belau er a chelsel me a ikrel el uase happy 25th Independence Day. E a Rubak el Dios el lolemolem el dirrek el di omekngeltengat er kid er a bek el sils er a klengar er kid. Kmal mesulang. Kmal mesaul a Abel, e Sadoi, ng dimlak, ng dirrek el ketengek el remenges aika el tekingel ngka el buik, dirrek el di bo modengei el uase a rechad er Belau bo modengei el uase a tia kid a kuk ngerchelam a rechad er a Ngchesar. Meringel a belumam el ngesachel, e keburs, me a deba, el mo kemam a kmal cheroid, ng meringel a klengar er kemam, e di me a sils. Me a sils a ngmasech me aki omes er ngii me a uchul me ak blechoel el melekoi el uase a uchul a rechad er a Ngchesar a chad er a news er a uchelel el mer chelechang. E me ngka kid a Abel dirrek el mla melekoi, tia kid sel bo modengei me a lsekum ng ngar er ngii a tekoi, Sadoi, el tilung me a lechub a kuleker, kuk mo mekngit er kau el chad er Oreor el meteet er Oreor, e mousubes. Me kemiu a rechad er Belau, di bo modengei el uase, ng mo er a ngerchelam el uase, sel lsekum a Belau a mo mius e chad el bai, e kede soad el mad er a ius, ng kede kuk di omdodaob. Sei kid me kmal mesaul e merekong. Salvador, e sel a kmal observe aika el activities er a, se er a September 7, me aika el rokui el ureor el kirel omengedmokl me a deurreng el kirel tia el sils er kid, e ak ngar er ngii a bebil kuk mo kuk metacherbesul, ng di kuchais el uase ngak a kmal mei a renguk, e kmal ungil a renguk el omes. Di kureng a saul er tirke kid el chad el ngar tia el mengedmokl er tia el, e ng dirk medechel a Sabadong a klukuk me a Sunday me a ongeru el ureor el dirk klou a activities el mera el mei. E di kureng a saul er tirke el chad er a committee er tia el ikang me a Vice President el Arnold Oilouch el ngii a chairman er a committee me a Minister Baklai Temengil, me tirke el rokui el chad el kumes e te meringel el oureor el mengedmokl er ngii, me te oldeu a rengud e de chelim e doltirakl er a make sure me ng ngar er ngii a budech er a beluad el mo lmuut er a sel sils. E ng aika el tekoi el aki mlo telkib el kemanget el cheldecheduch, e ng di meklou a ultutelel el tekoi a tobed a uldesued e domes er a meklou a ultutelel el tekoi er a beluad me a klengar er kid. Kom kmal mesaul el ulerrenges e merekong e le kora kau e Salvador.